Ali a jiibee de. N ka a ye ali a jiibee de. Ɲiŋ ne be marariŋ Gambia youthsoolu la, fondinkewolu la karoo la, ɲiŋ Minister of Youth le mu ɲiŋ doolu ti. Ɲiŋ doolu mennu hayinoo ti jaŋ, wolu le be marariŋ footballoo la karoo la. I hayinoo ti be siiriŋ Senegal la stadiumoo to, i be kontaaniriŋ. I hayinoo ti be siiriŋ, i be kontaaniriŋ. Kunuŋ Gambia foota naafuloo meŋ na, Adama Barrow la mansakundaa ye Gambia diŋ fondi naafuloo meŋ na, nte a ye n fala ye. Ali i jiibee de, i bee be smile kaŋ. Fo ɲiŋ ɲanta smile la le faŋ baa, ka taa Senegal, ka i la fuloolu koo, ka taa Senegal kono 3 days, i be jee to, i be Senegal la economy wulindi kaŋ, atelu be ali la economy boyindi kaŋ. Ali niŋ South Sudan ne be ɲoo la. Ali ko alitelu be siiriŋ ɲiŋ dulaa, ali ko alitelu be kontaaniriŋ ne. Ali ko alitelu ti kontaani kuwo le be atelu daa, fo ali be jele la. Ali maŋ tara kumboo kaŋ ɲiŋ dulaa to. Moolu ye a je ko ali be kumboo kaŋ ne, muŋ ne ye ali kumbondi? Gambia foota stadiumoo meŋ na, n taata Senegal ka taa play jee to. Haa, a balafaa warata de. A ɲoŋ kija kuntu kuwo banku ɲiŋ kaŋ, nte nene taa jee. Nte keŋ kunuŋ, nte niikuyaa ye nte faa la kunuŋ. Niikuyaa ye n faa le. A be n niŋ kiilaa to, because ŋa a calculate le ko Gambia foota kodoo meŋ na kunuŋ, a ye doosii le de. Kodoo meŋ ɲanta duŋ na Gambia kono, Gambia la economy kono, a ye doosii le de. Bari moo la haaju ti jee to, ite fanaŋ i be smile kaŋ. Minister of Youth and Sport hayinoo ti a be jele kaŋ, a be smile kaŋ. Wo doo meŋ be marariŋ Gambia la fonko, i la, a too football association la, hayinoo ti a be smile kaŋ. I la haaju ti jee to, because naafuloo meŋ foota Gambia la, i taata, moo taata. Gambia la naafuloo maŋ baadiŋ soto, a maŋ faa soto, a maŋ baa soto. Niŋ meŋ naata, i ka a kasara la, a diyaata i ye ɲaameŋ. Ite ɲiŋ moo kiliŋ je le kono meŋ be i miira la ɲiŋ na ko ka a fo ko deke, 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 deke. Kunuŋ, Gambia drinkoolu bee ɲanta saŋ na Gambia le kono. Hoteloolu ɲanta faa la luntaŋ le la kunuŋ. Businessmanoolu la businessoolu ɲanta taama la because of kunuŋ footballoo. Gambia diŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko i te taa noo la Senegal bari i be Gambia le. I si taa noo stadiumoo to, i ye hamoo soto, fo i ke football laa ti. I be siiriŋ Senegal, i hayinoo ti i be jele kaŋ jee to, i be kontaaniriŋ. I maŋ a loŋ ko i ye masiiboo meŋ laa banku diŋ kaŋ. Ɲiŋ maŋ ali miira, ɲiŋ maŋ ali malu. Ali be siiriŋ, ali be jele la, ali be kontaani, kaatu ali be kontaani kaŋ ne. Baadiŋ Gambiyankoolu, a balafaa warata baake.